Tamrez. Personn pa kas, mo kontan mo skelot, mo gagn diabet, si mo lipie inn koupe. E mo gagn enn dimal, mo ena diabet la. Me lerla mo res lopital 1 an. Lerla dokter inn koup sa lipie la. Li bizin koupe. De dwa tou koupe. Lerla mo dir li pa pe koup de dwa, koup zis pous la. Li dir, non, ou bizin koup tou. Lerla mo bizin signe, li dir, ou bizin koupe. Bizin koup mo lipie. Lerla mo fer, mo gagn, mo gagn mo papie tou, mo sorti, dan, mo res 1 an lopital. 1 an, lerla mo sorti, mo gagn mo papie tou, inn donn mwa, mo fer mo demars, mo gagn enn pansion, dan 3 an. Asa dan 3 an, mo al lor bord, mo pran tou mo papie, mo ale, zot pa'nn get bon get lipie la mem, zot pa'nn get nanye. Li dir mwa koumsa, 60 %, mo, kan mo gagn 1 mwa, 2 mwa, mo gagn mo let, li dir 60 % lipie la bon. Be la, mo fer mo demars, mo pa kapav res koumsa mem, parski mo pa kapav marse, mo pa kapav travay. Ki ti pe travay avan? Labourer. Partou kot mo gagn, mo ti pe travay. E aster enn kou mo paralize, lipie inn sote. Bon, vinn gete. De dokter ti pe asize, di mwa, zot kriye mwa, mo al lor bord. Mo ale tou papie, mo dokter inn donn mwa. Mo dokter inn donn mwa, ou bizin, ou kouma ou, ou merite gagn pansion, ou lipie fini koup net. Parski li fer enn trou anba, li met enn gro bout sa koton. Kan ou get sa lipie la, ou mem dir pa, mo kamarad get mo lipie, li dir mo pa kapav get sa lipie la. Li dir mo gagn infeksion, mo pa kapav. Parski lipie la fini al lor bout net. Mo pa nanye, mo tonbe, mo bizin pran beki. Trwa kar letan mo dormi lor lili. Mo pena personn vinn get mwa. Mo tousel, bwat bwate, bwat bwate, mo tonbe, lipie la pa ti fini. La mo bizin rod enn soulie, mo bizin fini, mo al fer lopital, mo ale, mo fer pansman. Be lerla li inpe prop. Lerla li segne, lipie la boukou segne, li segne. Mo pa kapav. Lipie la fini al net, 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 lipie koumsa, apre lipie la vinn nwar, lipie la vinn anfle, mo pa kapav marse, lipie gramatin, mo tranble. Dokter dir lipie la fini mor sa. Li dir mwa si kontign, se koumsa, li pou sot sa ziska la. La mo dir li non, fer enn demars, pa sot mo lipie. Mo pena personn pou vinn get mwa. Mo pena personn, mo tousel, mo res dan lakaz. Sa ena pou kwi bwi. Mwa, mo bwat bwalite, mo kwi manze. Trwa kar letan mo aste, mo manze. E pansion koupe. Mwa, mo kone ki mo problem mo ete. Hein? 2500 par mwa. 2500 par mwa, dan letan 3 an, mo gagne. E pas bis tou ti donn mwa. Kan inn koupe, hein, pansion la? Desam. Desam, li fini fer so 3 an.